Y ya tenemos un esponjoso bizcocho hecho a la taza en 3 minutos en el microondas. Lo primero vamos a poner todos los ingredientes secos. 4 cucharadas de harina, vamos a poner 2 cucharadas de azúcar y otras 2 de cacao en polvo. Vamos a mezclar todos los ingredientes bien y cuando esté listo nos vamos al resto. Vamos a poner 4 cucharadas de leche, también 4 cucharadas de aceite de girasol y media cucharadita de esencia de vainilla. Después le ponemos un huevo y lo mezclamos todo muy bien hasta que no tenga grumos. Una vez que tengamos la textura deseada, le rallamos un trocito de una tableta de chocolate, terminamos de mezclar y nos vamos al microondas. Ponemos 3 minutos a máxima potencia, se saldrá un poquito de la taza pero no desbordará. Cuando esté listo retiramos, dejamos enfriar un rato